Sacciu dov'è. Il prossimo festival, sì. Eh? Casa. Casa, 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 casa. Ne vogliamo andare, vai a casa.